ahut, un-an pen nelitum sitame nanglitum along lun lam pen kachejelangji aphan nelitum chesiklo, than ingtunglo. Ka nunah hian thil ngaih pawimawh ber ka neih te zinga pakhat chu hei hi a ni a. Neli chethe mate neli ning arlo, neli kamatha kepasung nai abang ke ison lam ke lahelo. Ka ṭhiante pawh hian min hriatpui ka ring a, ka sawi kher ngai lo pawn ka ngaih pawimawh zia chu. Neli jirpo atum sitame ne thanthedet sitame nangchinidunji bon. Chu chu Pathian thu hi a nung a thil a ti thei ni tih hi ka thil ngaih pawimawh ber pakhat a ni a. Laso alam neli kepathe nai lake, Arnam alam ke reng-et lapen kadokave klem thekpo alam helo neli kepathe nai alam ke. Khawvelah hian thufing chu tam tak a awm a. Pirthe along kereset alam sarlamthe penang an dolo. Pathian thu ai mah a fing zawk anga lang thufing tam tak hi a awm a ni. Arnam alam pen anpar kere muchot, gyan kedo muchot mene pu alam ke penang an longthai dolo. Nimahsela Pathian thu a danglamna chu. Bonsitame Arnam alam keprek je kadim ke. Pathian thu a nihna hi a ni a. Arnam alam helo, laso apot pen helo. Mihring thu ni lo, Pathian thu a nihna hi a ni a. Monit alam kali, ha Arnam alam penang apot. Chu Pathian thu danglam bikna chu. Laso Arnam alam keprek je kadim ke. A ṭha ringawt lo va. A ṭha ringawt lo va. Kemechot lapu kali. A nung a thil a ti thei ni. Reng-et lapen kam klemvoi. Hmun hrang hrangah rawngbawlin Pathian khuain kan zin ve tawh a. Along kaprek kaprek nelitum ruthai kam klemdamlo. Pathian inpuanna voi tam tak ka mitin kan mit hian kan hmu nasa tawh a ni. Arnam nangkacheklang sitame nelitum mek hini pen sitame penang an theklongtanglo. Min hmupuitu mi sing tam tak te pawh an awm tawh a. Lapen nelitum theklong chot kali, anut kaprek atum nangkethekdunlong atum ta ko-an hajar hajar atum dotanglo. Pathian mite min ngaisang hi chu lawmawm ka ti a. Arnam monit atum aphan, monit atum kelang sitame rungpangtuipiklo lapen thepik ason theklong. Nimahsela Pathian thu hlutna hi an hlau ang tih ka hlau tel ṭhin a ni. Bonsitame monit aphan amanpi sitame Arnam alam ador kedo adim alanglitum pangbodetna pu abang neli kapherelo. Mi ṭhenkhat chu kan inah te an lo kal a. Ajahak atum ta dolo. In inah in darkar chanve chiah ka lo mu ang a, te an ti a. Nanglitum ahem along ghonta isi vet sitame ne lang-ipo pu atum ta dolo. Sana te an en thlap a. Lapen ghuri sitame alanglitum langdingpo. Darkar chanve chiah chiah te an mu an haw leh ṭhin a. Ajahak atum ke adha ghonta achitim lapuson ke i bei beipo ako damthujui atum ta dolo. Mi ṭhenkhat chu ka pheikhok rawn khawih ringawt te hi an awm ṭhin a. Ajahak atum ke neli keng-op nangke-op atum chot ta dolo. Ni e, voi tam tak Pathian in hriak min thihna chu kan taksa te luang thlang a. Kalanglo, Arnam neliphan jangthu nangkapatip lake neli ok abang along an sitame nang-ingbaklo. Voi engemaw zat Lalpa hriak min thihna hi ka kawrfual hmawrah, ka coat ah te in a luang thlang ṭhin a. Batai, batai, Arnam neliphan jangthu nangkapatip lake neli choi adeng chun along sitame nang-ingbakbomlo. Hmuh theih a hriak rawn lang chu ni lo mah se. Keklang dong pen le, laso jangthu nangklang kalidet sitame. Lalpa hriak thihna a luang thlang a ni tih Pathian in min rawn hrilh ṭhin a. Arnam jangthu nangkapatip puke ladak nang-ingbaklo puke theklonglo. Hmun hrang hrangah ka coat te hi an keng kual a, crusade kan neihna. Along kaprek kaprek adong nelitum crusade kepaman adim along neli coat lake anuttin sitame lapu otlo lapen ponbomlo. Halkha ramah te, Tripura te. Lapen along kaprek ha Tripura along sitame. Mizoram ah hmun tam takah pawh. Mizoram arlo along sitame. An lo khawih a dam te hi mi tam tak an awm ṭhin a. Laso ne coat ake-ot pen chot akemedet atum kelong atum sitame dolo. Natna khir tak takin ka kawrfual khawih a dam hi an awm tawh ṭhin a. Keso kesik pikpik lapen kesung nei nei akeso atum, neli choi ke-ot pen akemedet atum sitame penang an atum dolo. Ka ihrukna puan ringawt te pawh. Neli kachiven apei chot sitame. Nimahsela chung zawng zawng chu helai hmunah hian zirtir cheu ka duh a ni ve lo. Bonsitame lahai alam do-an ke ladak nanglitum aphan ne nangthanji aphan neli ning hang nai kali. A chhan chu Pathian in rem a tih chuan thawh tana Mizoram lampang pan kan tum tawh. Atheke nelitum Arnam jongsi nangchidondun pulo tangte non kevangji Hombar arni Mizoram anat kepangnongji pen kedamji aphan nelitum chesiklo. Kan awm tawh loh hunah khan boruak a ṭha lo ang tih ka hlau a ni. Neli kaphere ke nelitum damjui aphi ladak karjong kangthir avedetna pu neli kapherelo. Keimahni chauhin min ring anga, midang rawngbawltu dangte hi an ring lo ang tih te ka hlau ṭhin a. Nelitum aphan nangchiki chot nanglangchot, anut kaprek ruthai kam keklem atum aphan kedet na pu neli kephere dolo. Vawiin a inzirtirchu ka duh ber chu hi a nih. Pini arni nanglitum aphan ne kethan lapen kepacharliji aphan neli ning hangnei alam ke lahelo. Thawhṭan a haw ve tur ni lo. Hombar arni kedamjuiji atum kali. Lei leh van a ral pawh ral ve lo tur thil pakhat a awm a. Sining lapen pirthe virdet sitame kevir un-e ason do. Chu chu Pathian thu hi a nih. Lake Arnam alam henlo. Hallelujah. Hallelujah. Chu Pathian thu chu zirtir cheu ka duh a. Labangso Arnam alam henlo nanglitum aphan neli kethan ning hang ke. Pathian chu a thutiam a chu a che ngei ngei thin. Arnam ke alangli kechangli thirklonglo lapen kam klemvoilo. Bible hi lo chhiar lo chhiar mah ula. Bible nanglitum jong he porhi bom seta. Isua hian khawvelah hian makpui pahnih chiah a nei a ni. Jisu ke pirthe along kemanghu meme ketheklong lake sonni vetlo. Makpui hi pahnih chiah a nei a ni Bible-ah hian Isuan. Jisu kemanghudet alam ke Bible along sonni dolo. Temple biakin ropui tak tak an kalpui te khan a zirtir a ropui lutuk an ti te khan ropui a ti ve lo. Temple along kardom ahem along ari sangho atum penpen kedam ahut, ari sangho atum ke ba laso abak kardom ahem ke ko-an alon kedo pulo. Bonsitame Jisu ke lahai a kardom ahem aphan ke alon dopik pu pupe. Khawvel hmun mawi tak tak te Isua tan chuan a mak ve lo, ama siam vek a ni a. Pirthe alir acham do-an sitame Jisu aphan ke alir acham dopik pu chipu thekthe. Alangli amethang ari pensi kepinchong apot. Bible en mah ro, Isua hian makpui pahnih chiah a nei. Bible along nangtum langtha, Jisu kemanghu pu eson jo sonni dolo. Pakhatna chuan. Eson abang ke. Marka bung 6-ah khan. Marka angdeng, Mark angdengpi 6 along. A seilenna khua Nazareth-ah khan a va kal leh ta a ni. Alangli kethe keding arong Nazareth arong alangli damthulo. Nimahsela kha a seilenna khua khan Isua khan lo ring lo a ni. Bonsitame alangli hala kethe keding arong along Jisu aphan monit atum chiki kedetlo. Ngaithla chiang mah ro. Arju pametha. An lo rin loh avang chu mak a ti hle a ti an ziak a. Alangliphan anong pathethe mate chiki kedet apot alangli ke Jisu ke manghupiklo. Chumi hmunah chuan thil mak reng reng a ti thei lo ti an ziak a. Laso adim along ke Jisu kemanghu meme akam, akaprek akam son tik ta klem thekthedetlo. A ti duh lo ti an ziak lo. Alangli klem ingni aning hanghe pu chitokte. Isuin engkim a ti thei em? Jisu akadokave klem thek. Ti thei. Klem theklo. Nimahsela he Nazareth khua hian a ti thei tlat lo. Bonsitame ladak Nazareth arong alangli klem thekthedetlo. Engatinge kan ti chuan lo ring lo a ni. Kopi apotlo pulo tangte ha kroi kekroikredet apotlo alangliphan. Mak a ti hle ti an ziakna voi khatna a ni. Jisu manghupiklo pu ketok adim kechengsi ke ladaklo. Mak a tih leh pakhat ka hrilh leh dawn chu a ni. Ako Jisu kemanghu eson abang ke lahelo. Sipai zahotu khan Isua kha a ina kal turin a sawm a ni. Sipahi bang pharo ahemphu Jisu aphan ahem kedunji aphan arnelo. Ka bawihnu a damlo, Isu lo kal rawh a ti a. Ne banpi sodetlo, o Jisu ne hem nangduntha pusi arnelo. Mi kha a tir a ni. Anut kaprek aphan toilo. Tahchuan Isua chu sipai zahotu inah va kal a tum a. Laso ahut, Jisu sipahi bang pharo ahem kedunji aphan chesiklo. Mahse chu sipai zahotu chu ei ngaihtuah a. Bonsitame sipahi bang pharo ahemphu abang chemathathulo. Lalpa, ka in hi rawn kalna tlak a ni lo. Hu ne hem ke nangli kevangji aphan na do-o ta ave pulo. Thu chauh sawi rawh. Lam chot le ningjenon. Thu chauh sawi rawh. Lam chot ningjenon. Tichuan kan dam ang a ti a. Ansi nelitum mepo pulo. Chu mi rinna chu Isuan a hmuh khan mak a ti hle a ti inziak le ni. Labangso sipahi bang pharo ahemphu ko-an Jisu aphan ne kekroi do ma, la Jisu theklong pen manghulo. Isuin khawvelah hian mak tih pahnih chiah a nei. Jisu pirthe along kemanghu sonni vet do. Isua an an rin lo vel hian mak a ti lutuk a, min ring lo, min ring lo mawle ti thin a. Jisu aphan kekroikre atum aphan manghulo, alangli ke neliphan kroikre pu chipulo. Nimahsela engkim dang zawng ai pawh a. Bonsitame kadokave ason parta. Amah rin i tan i than tlat hian. Alangliphan kekroi nangli ingvai pulo tangte. Mak a ti lutuk a ni. Jisu manghupiklo. Tichuan chet a chak bawk thin a ni. Lapen Jisu kam klemji aphan sitame ning hanglo. Rinna lian tak chu hmu lo mahse. Kekroithe dung theklongle sitame. Antam chitiet lek pawh hmu se. Hanjang amu thekvetle alangli theklong sitame. I tan tan sawn a duh a ni. Nangliphan inglong heihei sitame terek aning hanglo. Hallelujah. Hallelujah. Zanin ahian. Kaningje. Isua hi. Jisu aphan. Ho te umak iti thil te ho. To ilitum sitame Jisu aphan pamanghu lonang. Rin tur tam takara. Kekroi atum do-an along. Sipai sahu tu ang hian. Sipahi bang pharo hemphu ason. Kan pulai mak tak inong dun kherlo mase. Itum angno manghu meme pele nang arjapje sitame. Ila nabu kherlo ma ila. Nang ka Jisu kachiklang theklongle sitame. Athusoi hi ring ila. Alangli kaningje alam itum kroichot lonang. Kangtan asoi hi ring ila. Itum medetpo alangli lam itum kroilote. Churin na chomu chomak ati don Isor. Laso nangli kekroi jongsi Jisu theklonglote Jisu manghupo. Hallelujah. Hallelujah. Lapu si paglam lo se. Arnam anong kethe lonang. Chu pachi tu chu jir tu jong ke don. Labangso Jisu alam Arnam alam si nanglitum aphan ne kethanji ning hanglo. Isua mak titir turin in vain kasom tu jong ni. Jisu nangkemanghu setji aphan ne nanglitum aphan ne li kadokave choningriji aphan ning hanglo. Lasi achalo jong mak titir tu ni lo rin. Akehingno ahin kemanghuji, pamanghuji aphan kali. Rin kak le rin tu jong tam takara. Athu. Oi meme ason dopik angbong Jisu alam kekroi hetji aphan. Isua mak titir rin wa mai. Jisu aphan kepamanghu set lake ko-an ne ning arong alam lo. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah pulonang, an kadokave amen pulonang. Hallelujah. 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 Hallelujah kati jong han amen. Tene ro se o, tene ro se o he che o. Hallelujah pudetlote amen puphit non. Hallelujah. Amen. Chumi so Lalpa chu pakedam ro se kati anga amen kan ti thin bok don ya. Ladetlote Jisu Arnam aphan anong pethe lonang pupo anke itum amen pulonang. Lalpa chu pakedam ro se. Arnam anong pethe lonang. Chu chu kan sei do na chan chu. Laso alam neli kipu ning hang athe ke. In lai thiam chok to mai la. Nanglitum alam jong hele itum netum thek sitame. Kan la pe thiam vak bok si lo chewa. Nanglitum aphan netum chingki dak thekthelang. Hallelujah, amen. Te khan in biak ton kha thain ka khia. Hallelujah, amen pu pen chot le itum chingki lonang. Ale Pathian thu poimo tak zanin kan zir don ani. To nongve itum kenangsot Arnam alam charlipo. Isua hi athuak achet tir don a. Jisu aphan alangli kam ateng pensi kepaklam, paklempo. Mak athazong kan ti tir don a. Akeme ahin pa, kama pamanghuji aphan. Sumi Bethel Ministry team an val le kangai a. Lapusonji aphan pulo tangte Bethel Ministry, Frederick Lalrindika lapen Bethel Ministry atum ke, alanglitum ke ingjir rup chepabihek nangkoklo. O speaker pa hi men chongchai sakse o ti na te kha ral vek ngai ni. To itum kadokave aphan Arnam nang ardom pipo pu an sitame kadokave itum pavirdet nangkokpo. Isua thusei aphan Isua chet tir don ni. Jisu kaningje asonsi nelitum klempo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Pathian thu thiang ni melong ai thang. Arnam alam kangthir arju senang. Mathai abung 14. Mathaios angdengpi 14. Chang 27 atanga chang 29 na. Angdengso 27 pen 29 an. Nimahsela Isuan arong takin om ro-u, keima kani alom, lau suh-u, ati a. Sarina kha siya pot melo le. Arnam alam arju senang, bonta hala mamat Jisu latum aphan pulo, ning thirklong lo, neli ma phere nangne. Tin Peter an achang a, Lalpa nang hini chuan, tui chung i dina lo kal tho, mi pe ro, ati a. Ansi Pitor alangliphan thaksi pulo, Hemphu, jongsi la chenam tangte, lang athak kedamji ahukum ne pitha. Tin ani chuan lo kal ta che, ati a, Peter chu long ata achuk a, Isua nen lam panin tui chunga chuan ke-in akal a. Alangli pulo, vangnon, ansi Pitor telong pen hirsi lang athak kengkam chejorsi, Jisu along damlo. Isua tilo a chuan tui chunga ke kal kan khriat chu Peter an che hene. Jisu pen anpar lang athak akeng pen kedam ke Pitor anchotlo, itum ketheklong ke. Tui akali athei lo ni. Lang athak keng pen madu ta dam un-e. Nimahsela Peter chuan Isua thu ahia. Bonsitame Pitor ke Jisu alam arjulo. Thei lo ati tlat. Un-e pulo. Zanin ahia. Paningve. Nangpo tui chunga kal turin ka som don che ni. Nangphan sitame lang athak keng pen kedamji aphan nangphan nangchoningripo. Hmun khat a mi chiah, chhiar leh ang. Ako along adim porhi thusenang. Hei chu kan vaiin sawi rual ka rawn dawn a ni. Laso alam ke ilitum kadokave kepuji aphansi chesik lonang. Ka sawi nga, ka sawi zo rawn le ta nga, chumi zo chu a leh zo ve le khan, i sawi rual pui mai dawn a ni aw. Non, speaker abang than pupo, la alangli pudet lote ako ladak porhipo, ne porhi tangdet lote itum angdi si pen pu, ne phi phi pu lonang. Isaiah bung 53 chang 5 a ni a. Isaiah angdengpi 53 angdengso 5. Ka sawi rual ang aw. To pusenang. Avuakna vualte ati damin kan om ta. Alangli reng keso nang pen ajok ili pran methudetlo. Alangli pran methudetlo. Apul tang aw. Kecheng pen puthu lonang. Avuakna vualte a. Alangli reng keso nang. Ti damin kan om ta. Pen ajok ili pran met. Avuakna vualte a. Alangli reng keso nang pen ajok. Ti damin kan om ta. Ili pran methudetlo. Pui khat le aw. Ako batai si. Avuakna vualte a. Alangli reng keso nang pen ajok. Ti damin kan om ta. Ili pran methudetlo. Khawvel ah chuan i la na a ni maithei. Tahai. Nimahsela Pathian thu chuan. Bonsitame Arnam alam ke. Ti damin i om ta a ti tawh che. Nangli pran methudetlo pulo. Doctor lekha chuan i la dam lo a ni maithei. Doctor akagos along ke nangli memelang tahai. Thudik tak a ni. Ahok alam lo. Nimahsela Pathian thu ah chuan. Bonsitame Arnam alam along ke. Ti damin i om ta a ti a. Ili pran methudetlo pulo. Chu chu thutak a ni. Lake ahok, hallelujah. Pathian hma konin tawngtai ang. Arnam along ardom senang. Thlarau Thianghlim thu tak tunah hian kan za hian Isua hming kan sawm a che. Kanghon karjong kangthir non nelitum along nangcheklang tha. Thlarau dik tak i nih avangin Pathian thutak ah min hruai lut la. Ahokpet akarjong kangthir ro pusi Arnam alam along nelitum aphan nangjapon tha. Keimahni ah hian ni lovin. Nelitum along kali. I thu ah hruai lut ang che. Nangli lam along le nangjapon non. Zanin kan zirtirtu chu nangmah ni la. Paningve kethan abang nang le nangcheplang tha. Kan hriatthiam tawk tur ang zelin nangmah min zirtir ang che. Nelitum kachini unchitji aphan nelitum aphan nangthan tha. Tunah hian Lalpa i mite hmaah kan ding a ni. Non Arnam, nangli rat angno nelitum arjaplo. I duh chu sawi la. Nangning kehang aling le than non. Ka hriatna ka ngaihtuahna leh ka ka nangin nei ang che. Neli ning lapen neli kamatha neli de angtu nang le cherai non. I mite pawh zirtir la. Nangli rat aso atum aphan sitame than palamso tha. Hrilhfiah la. Alangli. Khaw dang hawitir lo la. Arong kaprek, aning kaprek pen japon pedet ra. I lamah hip ang che. Nangli nat le alanglitum aphan japon tha. Min tibuai thei zawng zawng kan duh lo va kan do ta le. Nelitum aning kapasiksa kasontin aphan nelitum ning hanghe vartanglo. Thlarau Thianghlim chauh zalen rawh se. Karjong kangthir chot le chepahemphu lonang. Chung zawng zawng chu Isua Krista hmingin kan dil e. Jisu Khristo amen pen nang ardomlo. Amen. Amen. Mathai bung 14 hi ngaihnawm ka ti ṭhin a. Mathaios angdengpi 14 along neli ke jumepik si pulo. A Bible chang ka rawn chhiar hma khan thil inziak chu hei hi a ni a. Bible angdeng neli kaporhi athak ketok lake lahelo. Isua te kha an crusade a ni. Jisu atum sitame crusade lo. Isua te crusade kha a ropui em em mai a. Jisu atum a-crusade ke ko-an lone alir acham lapen anong kethe do. Patling chauh pawh kal kha 5000 chuong an ni a. Sarmar arta ke-ongtang atum lok sitame bang 5000 dolo. Hmeichhia leh naupang zawng zawng nen phei chuan an tam viau hi ka ring a. Arloso lapen osomar atum penpen ke pinang an armu chetongji bon. Tichuan Isua te crusade ah chuan Isua chuan thil mak a ti ta a. Anlote ansi Jisu alanglitum a-crusade along Jisu kemanghu meme akam klemlo. Chhangper panga leh sangha pahnih lek kha a la a, malsawm a ni. Hinplang pho lapen okso jonni vet ensi alangli ahirjume hanglo. Chulai local te zawng zawng ei tur item a bang awng khawpin a tipung a nih chu. Labang 5000 armu kachetong atum kecho dor un, kecho un-e set ahin dolo. Isua te crusade ah thil mak ropui tak a thleng. Jisu atum a-crusade along manghu meme akam nangklanglo. An crusade kang ropui he ni. Alanglitum a-crusade ke ko-an lone Arnam adak katurtang. Nima sila chance ni panina kaden chuang. Bonsitame angdengso 22 langlo tangte. Heteng kan sil turo mani. Ladak ilitum kacharli nangji do. Thil mak deu mai om tat. Manghu meme alam dolo. Keini crusade poi naktu kachuan atriak mai don. Ilitum a-crusade sitame pinap ke jut kokpo. Chuti hula si nanglipo in in lam in hong a, nelipo kan in lam kan hong. Laso jutdetlo te nanglitum ta methang methang ahem dampo, nelitum ta methang arong chidampo. Crusade dot chit chit thek duri ison in sir tir ta doni. Crusade along kekle nangji akam, lake Jisu itum aphan nangthanlo. Helai tong le tu yen ni chila milo khila. Ladak lam kelar abang, amo neliphan nangthanlo. In tokhai in ker kang har na te in lo chima in tokhai pon in limpui le ti te kalo khia. Nanglitum amondoli ke ker kang pen ajoksi karjong kangthir kachingthur long pen ning arong ta dotanglo pu arjulonglo. Crusade lai te su limo mani. Crusade ahut ke ko-an ane ning arong. Nima sila ajo tak hi apoi mo lai tak sini. Jutdet aphi lahelo kenangsot nai ke. He crusade ke lotin tak me wani chuang. Labangso crusade jongsi chun pame pulo tangte. Ajo alang. Akejut ahut si klangji. He Isu te crusade apo hian. Ladak Jisu atum a-crusade along sita. Isu cho mipui te cho tin tak tin ta. Jisu muluk atum aphan kadokave methang methang arong anat padam replo. Nelipo kan chu dun om don. Ilitum sitame kachikak arni doji. Ta cho jir te chu. Laso ahut ari sangho atum. Ra le lama. Ha, ha, parai anat. Kal tur le phiri. Parai anat kedamji aphan si Jisu toilo. Bible en hian. Ladak Bible along itum langlo te. Ajir tir te ho kha. Asangho atum an ke. Lunga achuan lui tir ti en si khen ani. Telong al athak alanglitum aphan kepachethap bor-i unlo. An pi vak lo, an chak vak lo, bon ni mai thei ke tia. Bonsitame alanglitum e chithap ingtungtedet tahai. Basi Isu cho lunga achuan lui tir a. Bonsitame Jisu alanglitum aphan telong along pachithap bor-idetlo. Ra le lama kal tir ta ni chu. Ha parai anat toijuilo. Le, ngaituang le. To itum matha lonang, munthi lonang. Tu vang in nge long an chuan. Komat pen ajoksi alanglitum telong chethaplo. Isu abang in ni. Jisu pen ajok chot si alanglitum chethaplo. Khoi la bang in kal. Kopuna si alanglitum damlo. Isu tu na lama. Jisu kepu anat si. Nima sila la thil mak ka de me me chu. Bonsitame ladak ison manghu meme alam. Anti chan chu Isu abang. Alanglitum keklem methe ke Jisu pen ajok. Isu tu na lama an kal chungpo phan. Alanglitum Jisu ketoi anat dam boi sitame. An chuan na long kan di long so ke khipi na ran men thau di chu. Alanglitum Jisu ketoi pusitame alanglitum kachethap atelong ke. Tomonpi vang pen ajoksi Jisu ketoi anat damde si along kaprek anat damjuilo. He thu mak kavan pi tak e mo. Laso alam ke neli sitame manghupiklo. Isu abang in Isu tu na lama an kal ani o. Jisu ketoi pen ajok Jisu alam kekroi pen Jisu ketoi anat alanglitum damlo. Harsana song song ke chu kiang vek durang ai ani. Kesung do-an ke Jisu alam kekroi pen ajok kedam ke. Kesung an ke avedet nangji apotlo. Isu abang in Isu tir na lama an kal lo. Jisu pen ajoksi Jisu ketoi anat alang. Hini. Pini arni itum kachini nangji alam ke lahelo. Hing tu kan dia. Ilitum ke kekroi atumlo. Isu abang pen thil kan dia. Jisu pen ajok ilitum ta klemlo. Chumi ani abang chuan harsatna hi kan chung along kheng dolo ti la pang ani lo. Jisu akam keklem pen ajok itum aphuthak akesung nangleledetji pu kali. Isu abang in Isu tir na lama kal ma ila. Jisu pen ajok, Jisu alam kekroi pen Jisu nangketoi anat le dam sitame. Thipu hian ani long zong biron namle ve chin kal thei tolo turin. Tomonpi ke akaprek anat si ilitum aphan nangponbom ta the ilitum kedam thektheji aphan. Hei chu let khel long mala missionary te tran phong kasoi te nani. Helai karon kaldon po hian. Laso alam abang ke, ladak nelitum kevang po pu un ahut. Nikum lampang aphan insom to a Karbi Anglong kal tur hian. Chuning pen sitame neliphan Karbi Anglong kevangji aphan nang phatanglo. Nima sila COVID avang in nikum achuan kan sin chok lo a. Bonsitame laso COVID akeso pen ajok chuning ke nelitum nahok ta dam longledetlo. Covid amin non sob le a. Pining sitame ako nanghang thulo. An mani ne namin sob turin Lalpan thulo soya. Alanglitum ana long Nelitum aphan nangkehangji aphan Arnam Jisu alanglitum aphan palamsolo. Keini pawh kan ṭawngṭai Lalpan Karbi Anglong a rawn kal ngei turin min ti a ni. Nelitum sitame Arnam ardomlo, Arnam nelitum aphan Karbi Anglong ahavar kedamji aphansi nangtoilo. Kan rawn kal hma pon Karbi Anglong tan hin zan khat kan ṭawngṭai tlaivar a ni. Nelitum Karbi Anglong vangve angko, ejo jo pangthang Arnam ardomlo. Isua ke-in, Isua tirna lamah ka rawn kal a ni. Jisu alam kekroi pen Jisu nangketoi anatsi nelitum vanglo. Nimahsela kri chuan motor pakhat a ka ingthung, angtung a ka ingthung le ka ingduk peuhpeuh a. Laso inchi nari pensi isi gari aphan koksi nelitum lapusonsi so inchi pen nangkevunglok pensi vanglo. Zan a truck lian an tan to bok si buai khak lutuk a. Ajo jirlo apor ke gari kethe, truck kethe kethe atum ta vangbomlo. Kong chhun kan phi chu buai khak a ni. Ha aber aret kehir aketovar kesun ahut ke ko-an ne kasiksak. A brake kan ra lo chun a hma mi kan sudon a. A brake sak thipthe pulote aphrang anat kedam atum aphan ke tongponphitpo. A brake rap ila hma mi mi ron pot le dot zel bok si a. A brake le saklo pulotangte ha aphrang kedam agari nangkesan abang ko nangvungphit titi. Ladrimbai kholai a zan dak khat vel a hin kan thu reng a ni. Nelitum Ladrimbai along jirlo apor baji 1 along sitame neli. Puitu kan nei lo, tanpuitu pawh kan nei lo a. Nangkerap atum ta do avedetlo, majok ta nelitum aphan nangrap abang ave. Cheina tur pawh kan khel lo a ni. Nelitum an kecho adim sitame theklongle. Kan rit a cham lutuk a changklem te kan nei kha kan isem a. Nelitum jirlo apor an kang ingchir pen ajok him asapso do, lasi nelitum chibengkrai si nelitum cholo. Kan chau a ni. Nelitum jakong avedetlo. Shillong khen mai zan hini top hun kan mang a ni a. Shillong lele angko nelitum jonni so tovar adak nelitum na do nangkoklo. Kan an tuan lo te reng ne Meghalaya police on min la man si a. Nelitum la-an akesung kepho pen an sitame Meghalaya police atum nangnep cheklo. Police ka min man bok a ni. Police atum ta nangnep chek thulang. Ngaihtuah mah teh u. Matha tha. Engvang nge ka lo kal? Kopi athesi nelitum dak vanglo? Kan hmelhriat vang chu ni lo. Nanglitum pen kachechini apot pen nelitum dak kevang kali. Kan chhungte dam vang pon ni lo. Nelitum apurial chipho chiro atum le kedo pon kevang kali. Isua vang, Isua tirna lamah kan lo kal a ni. Jisu pen ajoksi, Jisu alam kekroi pen ajoksi, alangli nangketoi anatsi nelitum vangchotlo. Nimahsela chuti chung ba ni lo zor ke min nem tho ni chu male. Bonsitame Jisu alam kekroi pen vang sitame, arvi vek kaprek aketovar along nelitum aphan akesung nelitum aphan nangdoi bomlo. Mi tam tak chun ain khethiam lo si. Penang atum ke laso alam alanglitum chini thekthedet titilo. Pathian rim ati lo ni angten tia. Arnam nangchidondundetlo bon pu ta matha atum ta do titi. Lalpan rim ati angten tia. Arnam nangchidonpo asonte tovar kadokave nangpangthirpipo, nangpi pabe pi-etji apotlo pulo. Lalpa hi rim ti masi kong zong zong ya tuang vek kher ngai lo. Arnam le nangchidondun akam pusitame ilitum kedam atovar ke kadokave itum mesen pen itum kele un kali. Azirtirte duna po ama vang atirna lam an kal chungpon khipui anvai le thoi chu. Jisu ari sangho atum sitame Jisu si toilo. Alangli ketoi anatsi alanglitum aphan tomon along kaprek alangli. Unaute u. Korte marli atum. Chhungkaw rethei tak atang ron chho hi kani agi mahi. Neli ke kedukpik ahem pensi neli ke kevanglo. In te reuh te a kan khosa thina. Nelitum ahem ke hem chitso vet ahem lo. Helai bang atanga. Laso arpong pen. Helai bang chin vel bang hi kan inchung ani ngai lo ba. Laso arpong pen, pu arpong pen, pu an vet si nelitum ahem ke. Kapa hi kut natoka ijong mai ani a. Nepo ke sai ketiki pen chot kam klem abang lo. Unau hi pahni chiak kan ni bok a. Korte bang hini vet lo. Upa jok kan ni bok ani. Neli ke kleng lo. Kapa hi kadur dan chon lekha that takin jir la, sorkar hna te thok ila do ni. Nelipo, neliphan aning kehang ke, lo charvi pame, chipathek pame pen sorkar, government akam keklemji aphansi nelipo ning hanglo. Chutiang chu kan chhungkaw dinhmun ani. Lahelo nelitum ahem isi alam mo ke. Mi in kan lo a. Bang ahem asi nelitum dolo. Mani ram le mani in po kan nei lo a. Methang alongle, methang ahem ta avedetlo. Kan rethei ilitum hi kathian te kan in akalpoi kazak thina ijo. Netum ko-an kedukpik pen ajoksi nelitum ne jirpo ahem le ne damji aphan sitame neli therak duk titilo. Kapa hi keima e ngatop thina. Ako nepo sitame neliphansi nangchikichot. Nimahsela. Bonsitame. Isua kong nang-ong kakheve ta thot maya. Jisu nangkehang ase neli arjulong tanglo. Kapa si sorkar lo thok turi min dua. Nepo ke sorkar government akam klemji aphan si aning hanglo. Isua iron chon chanchit khil turi min tin phung ani. Bonsitame Jisu ke nephan nangtoi ke birta ke me pachetakji aphan. Kati angsung boro thei tak kachang kha. Lapuson hem kedukdet ahem pen. Kachung kepong ai tua thei thei lo bin. Ne hem asor atum aphan sitame ne la-an matha un-e pin pen. Kanao le kanu po kangai tua thei lo wa. Neli mu le pen neli pe aphan neli la-an matha thekthedet. Kapa ka seisun na katho thei to lo huna. Neli po nangpu ke neli kam klem un-edet aphi ke. Ilo man kan pathi pachina. Nelitum hem bhara chipi un-edet pulo tangte alanglitum nangphlungdetpo pulo. Cheitur kan nei don lo ni hi pachina. Nelitum anta chumu vedetpo pulo. Ni ba si chung song song ka si ni suat tu na kal kathanga. Bonsitame lahai an neli bi tekang si Jisu nangketoi na kedamji aphan neli ingvailo. Pat min som mai hi karing ni. Jisu arnam neliphan ahirjume nangpivekpo pusi ningthelo. Ni ba si ka unau tu. Bonsitame korte marli atum. Anu chuang bialo. Kali lapu kali. Harsa tak tak hi kanu nang kalo tong to a. Ko-an akesung pikpik neli chethelong nangle tanglo. Kami tui voi tam tak kata to a. Neli mekri sitame batai ko-an neli kebu tang. Isua ba ni Isua tu na ma ka ka chung hiam. Jisu pen ajok Jisu nangketoi anat damlo voi phi sitame. Harsa na khipu ye miro nam sok sok hi ani. Akesung atomon pi neliphan batai ko-an nang ingdoilo. Kaphu ra bang ka kal to lo ba. Neli kesiksak pen ajok neli damdelo. Kachak e ma bang pon kapen to lo wa. Neli kangtung pen ajok neli kekam sejor keklidet-lo. Malsom na kadon na bang pon kakal to hik lo. Neli ahirjume nangkepi pen ajok sitame neli kedam de. Kanu na hian kepi cham chu pakhat jia kanu ya. Neli kengkam kechijor ithe ison vet dolo. Isua binti na la mani vang cho. Jisu nangketoi anat pu aphan chotsi neli damlo. Hallelujah. Hallelujah. He crusade kan so to nu apo hian. Labangso crusade jutdet aphi sitame. O kanghon ti la ta sakpui tu kan nei to lawang. O kanghon pu alun kelun rapji atum aphan ta avedetpo. Lampui tur ta kan nei to lawang. Nelitum pen kangrap rapji atum ta avedetpo. Anuam kan ti na kan phu e hun owang. Nelitum ning arong lapen kachehok sitame, mentune kevir arni doji. Ni ba si Isua na do cho. Bonsitame Jisu aning kehang nei ke. Kan phu bang le nuam kan ti bang cho po ni lawin. Nelitum kachehok lapen rengmepik pu aphan chot kali. Ama thu kan oi bang kan pen hi du che. Alangli lam kekroi pen kengkam kechijor lahelo Jisu aning kehang nei. Hallelujah. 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 Su su ring tu pen nang. Lahelo kekroi atum achethelong arnam aning kehang nei ke. Ni ba si thu ro pui ni tu che hi ni. Bonsitame ko-an lone adak atur anong kethe alam ke lahelo. Sung ama avang ama tir na ma pen chang chang chi. Nat kedam bor-idet atum aphan ke. Kasei man le tiang. Neli akor ui thupo. Harsa na thipui kar apo. Kesung atomon pi angbong sitame. Kau na tu. Korte marli atum. Yang pakhat si kan sei tiang. Eson alam nangthanpo. Kan chungkua hian eitur kan neilo lek lek te hi om thina. Nelitum hem isi an chumu vedetpo, an an lapuson kedo kesung ta dolo. Kapa na tho theilo chang te hi om a. Neli po kam klem un-edet arni ta dolo. Mitui tla a ka om hi atam asin. Mekri pen lok kedo arni penang an dolo. Nibasela. Bonsitame. Harsa na thipui kar apo ni se. Kesung atomon pi angbong sitame. Isua avang a. Jisu pen ajok. Isua tirna lama. Jisu ketoi anat. Kan pen kat ani chuan. Itum kengkam chijor bor-i pulo tangte. Heng Isua si tirna hian. Lahai Jisu ari sangho atum. Ani Isua chu. Alanglitum a Jisu aphan. Ani Isua kha. Alanglitum Jisu aphan. Thipui le tui phone chunga kal an bu che. Laso Jisu aphan ke tomon lapen lang athak kedam alanglitum theklong. Hallelujah. Hallelujah. Thipui le tui phone kara ai kulo. Tomon lapen lang apotani angbong pupe. Thipui le tui phone chunga ani. Tomon lapen lang athak chot. Hallelujah. Hallelujah. Kaharsana thipui le tui phone chunga Isua kalibui tam tak kaputani. Neli kesung angbong, lang apotani lapen tomon pi angbong sitame. Jisu kedam neli sitame batai ko-an lo ketheklong tang. Aba dopui tak e. Ko-an lone kero alam. Kaharsana thipui le tui phone chunga Isua kali kapumun tani. Neli kesung angbong, angbong, Jisu tomonpi angbong lapen lang aphuthak kedam batai ko alangli neli theklong tanglo. Hnehtu ani zia alangthu. Kehai un arecho pu klangdaklo. Hallelujah. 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 Lasi le. Ladaksi. Ajirti ta chuan. Ari sangho atum seta. Thitho ver abang chun yang. Tomon heihei pen ajok. Ka sawi rei dawn lo ni zanin hi. Ajir padingdedetji paningve. Isua chu hmufiah thei lo va. Alanglitum tomon pen ajok Jisu aphan chichar pamemedetlo. An hlau vang au vak a ni. Alanglitum pherelo, hangserlo. Le ngaithu thik lo le. Arju pamena. Isua hmel khan hmufiah thei lo va. Alanglitum Jisu aphan chichar pamemedetlo. An hlau an au vak a. Alanglitum pheresi hangserlo. Mahse Isua chuan. Bonsitame Jisu ke. Bible kan chhiar ang khan. Bible itum porhi along. Thlamuang takin awm rawh u, tih thu hi a rawn sawi a. Ning aro, ning kangsam, ning theklong pen le donon pulo. Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm a ti a. Ning kethi ning theklong pen donon, neli lima pusi Jisu pulo. I thinlung min lo chang ula. Nanglitum aning arlo neliphan nangthakbom. Hetang zirtiten Isua hmel an hmu em? Ladak Jisu ri sangho atum, Jisu arje theklonglo ma? Isua hmel an hmu lo. Jisu arje theklongle. Oh, chin khia. Alangli. A hmel hmu se hlau mi lo vang. Alangli arje theklong asonte alanglitum phereredetji. A hmel hmu se keimah ka ni alawm ti ngai lo vang. Alangli arje theklong asonte Jisu ke neli lo ma pu chipu nangnedetji ponlo. Nangma le keimah ang chin a hmel an hmu lo ni. Nangli pen neli asonthotsi nelitum sitame arje theklongledetlo. Nimahsela zirtiten an hriat chu. Bonsitame ari sangho atum kachini ke. Isua aw an khia. Jisu ase alanglitum arjulo. Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm ti aw chu an khia. Ning theklong pen le donon, neli lima pu alangli ase ari sangho atum arjulonglo. Chu aw chu Peter an a hriat veleh chuan. Laso ase Pitor karjulong pen. A zirtite ke 12 ni. Ari sangho atum bang 12 dolo. Ngaitha chiang lo, poimo don che. Arju pametha kenangsotlo. Ringtu Isua zuitute ke kan ni. Kekroi atum Jisu aphi kedun atum angselo. Nimahsela Peter a chik an Isua aw a hriat pha chang le ta. Bonsitame Pitor inutvetsi Jisu ase karjulong pen thaklo. Isua aw a hriat pha ringtute jing a Peter a jo a chang le ta. Bong Jisu ase karjulong abang Pitor lapusonsi thaklo. Lalpa, nangin hi chuan tui a kal thu min pe rawh a ti a. Jisu nangli pulotangte nephan sitame lang athak keng pen kedamji ahukum nangpitha pulo. Chu Peter a pon alam pulo ti chiang asin. Jo Pitor sitame theklong pameme lang puta checharlo. Nangin hi chuan a la ti. Jong nang jongsi nangli pulotangte pu bong. Isua aw chi, Isua thu chi a khia. Jisu ase chot alam chotsi arjulonglo. Isua thu chi a khia. Jisu alam chotsi alangli arjulong. Ta chuan. Ansi. Lalpa, nangin hi chuan tui a kal thu min pe rawh a ti a. Hemphu nangli pulotangte neliphan sitame lang athak keng pen kedam thekji ajakong nangpitha pulo. Ta chuan. Ansi. Chu thusoitu chu Isua ni ngei avangin. Labangso alam ningje abang ke Jisu veklo apotsi. Nizan a ka zirtir tawh cheu ang khan. Tuve nanglitum aphan kethan tang asonsi. A sawi tawh Isua kan thin le che che ngei ngei thin kan ti kha. Alangli alam aphan kroi pulotangte Jisu ke kam klem veklo. Hallelujah. Hallelujah. Ta chuan. Daksi. Isua chuan. Jisu ke. Peter chu. Pitor aphan. Lo kal ta che ti a. Keng pen damnon pulo. Lo kal ta che. Vangnon pulo. Isua khan a va pom chhuak lo. Jisu kedam pen Pitor aphan arbak dam. Leipai ngaithu vek ro le. Kadokave arju pamelonang. Leipai ngaithu vek ro le. Ilitum arju pamelonang. Isua khan long atang Peter a va pom chhuak lo. Jisu ke telong athak pen Pitor aphan arbak damde. A va pachhuak reng reng lo. Ari ot damde. A va kai hek lo. Alangli ari ot pen kevan kali. Mi tam tak chuan kan nuna thil bang a thlen dawn hian. Penang atum ke nelitum a-ot chethe along kemanghu meme nangklepo pulotangte. Isua kai chhuak kher ni te kan duh thin. Jisu itum ari ke-ot pon pen nangkesanji aphansi itum ning hanglo. A pom chhuak kher ni te kan duh thin. Nangkarbak pen nangpon asonte pu itum ning hang do. Dam tur chuan Isuan engtin emaw min rawn khawih tur a ngaihdan te kan nei a. Itum keme aphan Jisu koson pon ane nangke-otji pusi ilitum mathalo. In hria em? Arjulonglo ma? In nuna danglamna chang tur te. Nanglitum achethe along nangprekjak ot adung nangkedoji aphan ke. Ngaitha chiang ro. Arju pametha. Damna chang tur te hian. Opran keme kelongji aphan. Isuan min rawn khawih kher a, min rawn kai kher tur a te kan duh thin. Jisu neli ri nangke-ot mate neliphan ne-ok nangpephoji aphan nelitum ning hanglo. Ni ba sila Peter aba puan lo reng reng. Bonsitame Jisu Peter aphan ari ot damde. Aba khoi lo, aba kai lo. Abang aphan ot damde, ari pen nangsanse. Aohi atira. Ase chot si parjulonglo. Aphu kila. Alam thanlo. Lo kal ta che ati ya. Vangnon pusi pulo. Chu du si Peter anerhing toka. Laso alam ke Peter kroi pamelo. Ti chua chua la kal ta di cho. Arju peme si lang athak akeng pen dam. Hallelujah. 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 Lalpa si pagil bo se. Nang anong pethelo nang. Peter achu Jisu aphu kiat tha ringa. Peter Jisu alam kekroi pensi alangli lang athak damlo. Ti chung apin pita di cho. Lang athak akeng pen dam rap rap. Hallelujah. Hallelujah. Ache bil khipui ne ti phone en lo. Alangli lang athak akeng pen dam ahut. Ihi, ihi, lang aputani lapen tomonpi langle. Ti kara chupil na tur di tiain lo. Alangli lang athak inglim. Isu le Isu thu ina kal chung chu. Andona thilmak atheng ale. Jisu pen pen, Jisu alam kekroi pen, lang athak kengkam kedam bom un ahut. Hallelujah. Hallelujah. Jani la hian. Paningve. Hala Isu sintin di angche hian. Ladak Jisu ari sangho atum ason. Kangkoi hian. Ilitum kadokave atum. Kangkoi harsana thipui kangkang ye min moya. Itum pachethe along atomonpi akesung ason ason atum along nanglelo. Natna thipui te min moya. Keso kesung ason ason itum along nanglelo. Suang thipui te bo min moya de. Apa tomonpi sitame itum aphan nangpasiksaklo. Ni ba sila chaklo tak chungpo. Bonsitame itum jakong avedet pen sitame. Isu na ti abang kan pe be tung tang de hi. Jisu alam kekroi pen itum kengkam si sorpon bor-i pen. Lalpa la ngai ne lo ba. Arnam ilitum aphan rapbomlo. Hallelujah. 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 Sumi te dula chuan. Lahai atum achethe along. Dula hian. Non amat. Khipui ne ti phone chunga, lang ni jia, lang ti na dua. Non amat tomon lapen arve along sitame, are cholo hukum kedo abanglo pu chiklangji aning hanglo. Iha sila khipui ne ti phone chunga, lang ni jia, lang ti na du. Nangli akesung atomonpi lapen arvepi along sitame Jisu ke ahukum kethenei abang lapen re cholo pu chipaklang aning dam. Idu na harsana khipui ne ti phone chunga, lang ni ti phone tir che do. Nangli o, nangli chethe along, akesung atomonpi nangkele along, Jisu helo re cholo pu nangchiklangji aning hanglo. Chudu chuna long kai chhuak dolo che. Laso aphan si nangliphan ari ot pen nangsan ponpedetji. Aron pachhuak dolo che. Nangliphan nangpon nangsan thorthedetji. Nangli bo hian. Alanglitum sitame. Isu an khia. Jisu ase arjulonglo. Isu thut khia. Jisu alam karjulonglo. Harsana khipui ne ti phone ai kan Isu thut ojo. Lapu tomon kesung atomonpi arvepi aphan aphi bikoksi. Jisu alam ahin si alanglitum damlo. Ti chun atu na thilmak alo khintang. Ansi alanglitum achethe along manghu meme akam nangklanglo. Kau na di tak do. Korte marli atum chinghon atum. Kadu lapu hian. Neli chethe along sitame. Khali ya hian khoi pange poisa lo kal do pakhat ba ka helo. Mo nangklang achiklo along konat pensi tangka poisa nangleji neli chinine. Kan jumi aman tu khoi pange lo kal do pakhat ba ka helo. Nelitum arnivang kechoji ahan an konat pensi nangleji ne chinine. He kumil chuna harsat ji arngot bin khil the. Ladak pirthe along akesung alam chot si neliphan nangthanlo. Ni ba sila chu harsana khipui ne ti phone ai chuan. Bonsitame lahai akesung atomonpi lapen lang aputani aparta. Isu aphu hi karing jo ka. Jisu alam si neli kroilo. Ti chunga kakal me kali. Lang athak si neli dambomlo kengpen. Hallelujah. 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 Nangpo ka unau dutak. Nangli sitame neli korte chinghon korte atum. Ila damlo mem. Nangli meme lang ma. Ila dam. Nangli sobom lang ma. Harsana lian taki di la thengem. Nangli chethe along kesung dobom lang ma. Ka khipui ne ti phone ai khan. Laso kesung atomonpi aparta. Pathian thu oi jok ro. Nangli labangso Arnam alam le kroinon. Pathian thu ring jok ro. Arnam alam le kroinon. Chu Pathian thu ring ai kal ani chuan. Laso Arnam alam pen nangli kengkam chijor pulo tangte. Khipui ne ti phone chunga darit ilo kalang. Nangli tomonpi lapen arvepi along. Lang athak nangli kengpen dam unpo. Hallelujah. Hallelujah. Akhir mai thei. Sung kesungpikji. ka than lake. Kut hnuoia chongchaite dam hi ni tlat lo ani. Ri nangtum aphuthak ri kebat pen nangkeme pemeji aphan lapu kali. Ani tlat lo ani. Lapuson ne nangpu kali Arnam. Koilamati ate. Koilamati along. Silon Nijan ate chungkut kankhan nasa lutuk. Silon Nijan lapuson atum along. Alanglitum aphuthak nelitum ri batpiklo. He Kohkhan aisung si tin tu chumi ti tlat lo ani. Bonsitame ladak Diphu mondoli along ke neliphan lapuson Arnam nangtoitedet. Tu tin munai ni ti tlat lo ani. Non amat ke Arnam nangpachinine lang. Pathian keron keron poi ni ti tlat lo ani. Neli Arnam nangpupe lang. Damna le malso mate. Keme lapen ahirjume. Kan nang ai Pathian athote. Ilitum achethe along Arnam akam. Alo then kan pe si dan chini. Nangkeleji aphan ilitum ning kethe ason sita. Sakho dangpi thiam te a. Akaprek adhorom kethe akerim atum apen. Hedi kut karon ha, chewat nang adam turi ti tlat lo heta yan. Lapuson nanglitum aphuthak ri bat pen kemeji lapu kalidet ladak ke. Pathian thu nei sa hilo himula. Ladak nanglitum Arnam alam kedo ta nanglitum kroinon. He khovel thipi le tu phone dam tak ai hian. Laso pirthe tomonpi lapen lang apotini aparta. Inat nangli harsana ai pon. Nangli keso lapen kesung aparta. Pathian thu che hini. Arnam alam ke lahelo. Apuak na puak te achuan. Alangli areng keso pen nang pen ajok. Ti jari kanam ta. Neli me pran me thutang detlo. Hallelujah. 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 Thipi le tu phone chula tam. Tomonpi lapen lang apotini dopiklang. Ke ini na alam na ring along. Neli chelangbomlo, enta dobomlang. Hei kala na ring speaker. Non ta neli sobomlang speaker. Hei kala pamlo speaker. O speaker neli sobomlang ke. Hei Jisu nang khoi dolo che. Bonsitame Jisu non amat nang-ot-e. Ini na phu sei to. Nangli ning arlo lam ningje ta. Ti ma bin vuak abang ina pam to atu che. Ne reng keso nang pen ajok nangli kemedetlo pulo. Na be bi alo tur ke di. Neli kesosedet nangji abang lo. Nang ma ai ke na lo. Nangli pen an pa neli so-etlo. Ina bai ke na to bai nang chidam lo atu che. Neli kemedet aphan nangli le medetnon pulo. Chu tu sei chu. Laso alam ke. Zirti so pahni kayan khia. Risangho bang 12 atum lo. Ti ma ke di lo ti te. Neli helo pule. Jisu aphun se ke zirti so pahni kayan khia. Jisu kaningje alam arisangho bang 12 atum arjulonglo. Pase pakhat si la chang le ta. Bonsitame inutvet si thakdun thek. Pakhat si la ringa. Inutvet si kroichotlo. Pakhat si achuba thil mak thengai. Inutvet aphuthak si kemanghu meme akam ta klang. Hallelujah. Hallelujah. Zani na hian. Pining ve. Mi zani khop kala khilo ba. Bang ko-an lo ne girja nangchetong neli. Jisu tu se jingan vai hian kan khia. Jisu kaningje alam ilitum kadokave chinilo. Exact hian ke Jisu tu se chu chang le dona. Bang ko-an atum si Jisu nangkethan alam ilitum thakdun thekji ma. He khovel thil dang sei zong zong ai. Laso pirthe ason ason alam pen anpar. Tu pakhat hian nge. Komat ba bang lo. Hela ba bang tu hian nge. Lapunat pen lo ma. Peter la. Peter ason. Zirti zinga. Arisangho atum angbong. Jisu tu sei khia. Jisu alam kethan akarju. Thipi le tu phone. Tomonpi lapen lang apotini apar. Thilo poni se. Un-edet sitame. Isor asai chona thini ti ngam. Jisu ningjelo pulo tangte unlo pu chinilo. Hallelujah. Hallelujah. Ringtu te kani. Alanglitum sitame kekroi atum angse lo. Ringtu te kani. Alanglitum ta kekroi atum angse lo. Ni ba sela. Bonsitame. Pakhat si arim me nakal. Inutvet akekroi pen ajoksi alanglitum damlo. Kasai le don. Neli than thupo. Ringtu te kani. Alanglitum kekroi atum lo. Long achung te hi. Telong kachithap atum an ke. Pakhat si arim me nakal. Inutvet. Lalpa si paglo se. Kadokave nanglitum along Jisu. Hei, rin nang sut ta kama kan ron theng adi lo ba. Laso alam kekroi peme pen alangli aphuthak nangle kali. Akhur ta tet lo. Alangli a-ok klem hur he. Amur joi joi lo. Alangli areng angmi thur prak pre. Ege ti rin nang ya kal. Bonsitame kopi athe si alangli kekroi pen akeng pen. Jisu soi ya khia. Jisu kaningje alam arjulo. Jisu soi yang jela pen mai ni. Jisu kethan alam ateng pensi alangli kengkam chejorlo. Leke di nok thai ta. To, pechokpo. Inat na yen chuan. Nangli keso chelanglo tangte. Thipui le tu phone yen chuan. Tomonpi lapen lang apotini nangli langlo tangte. Iharsat na yen chuan. Nangli kesung chelangbom pulo. Itam ngai lo bang. Nangli kata me un. un-edetji. I pil jam. Nangli ingli imrangji. Peter apotsi pine tui phone en chula pirkha. Pitor sitame pupu tomon lapen lang apuni kelang pen alangli lang athak lang ave arum inglimsi dokdoklo. Isu en chuan. Jisu aphan langlote. Hei do ching ma do. Matha peme senang. Peter kha pine tiro. Pitor lake inglimlo. Ingai to ching a em helo wa. Nanglitum matha pamelo ma neli chini. Tui chu ma tang khala kai chu ka Isuan. Lang arlo pen Jisu akosan thulo. Long akhang. Telong along. Tui chu akal phei lele. Lang athaksi alangli damthulo. Isor apu atin siaklo. Jisu alangliphan arbak ponlo pupupe. Tui chu akal phei de tani. Lang athak Jisu aphan langding pensi dam. Hallelujah. Hallelujah. Isu en chuan. Jisu aphan langlote. Tui chu akal le tani. Lang athak alangli akeng pen damthu. Hallelujah. Hallelujah. Jani ayan. Haningve. Isu en kan ti yan. Jisu aphan itum langlo pulo tangte. Van lam ening kan dar don ti lam ni. Jisu aphan kelang ko pensi ning anat kelang pen ne kelangji kali. Adilo. Lapu kali. He khawvel in a thilsoi ai. Laso pirthe kepu pen anpar. In a neli harsatna khipi le tui phone ai. Nangli keso kesung tomon pi lapen lang apuni pen anpar. Isuan kedodam do che ati yo yo. Nang Jisu nangliphan pame tanglo pu alam le kroi chotnon. Hallelujah. Hallelujah. Isu thilsoi che hi. Jisu kaningje alam ke lahenlo. Ingai chadem. Nanglitum mathalo ma. Isu thilsoi che hi ne. Jisu kaningje alam ke lahenlo. Calvary tlang cross akhan. Calvary thengparpan athak. Isu sai kakhel don che. Jisu kaningje alam nangthanpo. Ekati Isu ha khin be. Kopi athesi Jisu aphan thengparpan athak saklo. Isu avangin. Nangli pap pen ajok. Chu chau ni lo. Lanchot ta kali. Inat avangin. Nangli keso pen ajok. Isai bung 53 chang 4 chang 5 chuan. Isai angdengpi 53 angdengso 4 pen 5 along. Ani sung kangnatna phurti. Alangli ke nelitum akeso do-an inghor tanglo. Inat avangin atur. Nangli keso pen ajok alangli sonanglo. Anchi aphura. Alangli ahau juno do-an inghorlo. Sualna phura. Nangli pap do-an inghor. Le Isu sai kakhel cho. To Jisu kethan alam nangthanpo. Athi dong khan. Alangli kethi podokdok ahut. Akinta ti sai le. Choktanglo pusi pulo. Hallelujah. Hallelujah. Akinta ti sai. Choktanglo pusi ni. Kahe ta. Neli haitanglo. Kahe sakta. Neli nanghaipitanglo. Akinta. Choktanglo. Hallelujah. Hallelujah. Chini Isu sai. Lake Jisu kaningje alamlo. Suani alam man pechin him. Nangliphan pap non nangnep bomlang ma. Ila damlo ring in him. Nangli sobomlang asonsi chetheklonglo ma. Biba sila. Bonsitame. Ka inat neli harsatna kala khan. Nangli laso akesung lapen keso angbong sitame. Khipi le tui phone kara khan. Tomon pi lapen lang apuni angbong sitame. Isu sai cho. Jisu kaningje alam. Kahe ta. Neli haitanglo. Akinta. Choktanglo. Anna nuchudam ta. Nelitum nang, nanglitum akeso an metanglo. Asual nuchudam ta biri. Tum ke apap tanglo pulo. Hallelujah. Hallelujah. Chuchu khipi le tui phone ai kang ni. Lake tomon pi lapen arve alang apuni neli kroilo. Jibina hian. Paningve. Tunge. Komatlo. Kangnatna enlo ma. Keso itum along do. Kanharsatna enlo ma. Itum akeso komatsi ke Jisu alam kelang. Lo pe chok ve ngamang. Kengkam nangchijor po ahai abang do ma. Keso non le don. Rui thupo. Tunge kangnatna enlo ma. Komatlo methang keso chelangle pen. Kanharsatna enlo ma. Methang kesung chelangle pen. Khipi le tui phone enlo ma. Tomon pi lapen lang apun tani langle pen. Isu thu enjela. Jisu alam chot kelang atum. Pe ngam tu hi liomang. Kengkam chijor hai abang masi dolo. Ring ta chu. Kekroi ke. Pa Isu hem mak ati. Jisu manghu. Hallelujah. Hallelujah. Mak ati ni. Jisu manghulo. Jani ahian. Paningve. Iman da into su le. Nangli keso aphan chelangri chemathari. Ibu aja khipi into su. Nangli akesung atomon pi aphan langri. Laso tui phone into su. Nangli akesung, akeso alang. Suan ke ne sakto jadi. Jisu nanghaipitanglo pusi pulo. Jabuang tegi lombro di. Ning theklong pen le ning angsam pen le donon. Hallelujah. Hallelujah. Jabuang tegi lombro ati. Ning kangsam pen le donon pulo. Apa sepak tegi lombro ase. Arnam aphan rolo nang. Jabuang tegi lombro ati lahian. Ning kangsam pen donon kipu un ahut. Khipi le tui phone kang relo. Tomon pi lapen lang apotani ham helang. I ngaihtuah ngai em? Nanglitum mathalo ma? Thlamuong takin ro ti la khan chipui le ki phone ala relo. Jisu ning kangsam pen ning theklong pen donon kepu ahut ahut, tomonpi lapen to lang apot ta ni ham helang. Hei, ngaithla ro le. To arju tha. Isua hian. Jisu ke. Thlamuong takin ro ti ma se. Ning kangsam pen ning theklong pen donon pusitame. Cross a hne do, a hne do ti hi soi vak vak mai ra. Cross along alangli hai. Tomonpi lapen lang apot ta ni ham helang. Tute chukang ere. Komat atum aphuthak lo? Chu Isua soi ring a. Laso Jisu kaningje alam kekroi abang. Chipui le ti phone ai po a. Tomonpi lapen lang apot ta ni apar ta. Isua thusoi ring to te chu. Jisu kethan alam kekroi atum an. Chipui le ti phone karelo ma se. Tomonpi pen lang apot ta ni ham helang sitame. Chu ai ropui zo. Lapen anpar akethe. Chipui le ti phone chunga akantir ani. Tomonpi lapen lang apot ta ni athak ke, kepadam abang. Hallelujah. Hallelujah. Zede hian. Paningve. I nina ai. Nangli a-ot pen anpar. Midang soi dam chi ai. Bang nangkepu nangkethan pen anpar. I harsatna le i damlona ai. Nangli keso, nangli Jisu alam kroinon. Thlamuong takin ro ati na chi. Ning theklong pen ning kangsam pen le donon pulo. I chetir thei. Nangli lapuson pulo tangte Jisu nangli along kam klembompo. I nuna omjia i omtir thei ni. Nangli ot, nangli chethe along Jisu akam nangklangbompo. Hallelujah. Hallelujah. Kan tongtrai don a. Non Arnam ardompo. Ka ron tongtrai sak don lo chewa. Nanglitum aphan nang ardom piji kali. He thu jir chok lo kadung tak jeda. Laso alam le nanglitum charli chini pametha pu aphan lo. Midang pen jirtir thei nang. Anut kaprek atum aphan sitame kethan thekji aphan. I natna le harsatna en to lo la. Nangli keso lapen nangli kesung bom chelang nangnelo. Isua vokna jong tingdam kani to. Areng keso nang pen ajok nanglitum apran metanglo. Hallelujah. Hallelujah. Chu en chungchon kal ro le. Laso alam kelang pen le nanglitum kengkam chejornon. Chu en chungchon ron pen ro le. Laso alam kelang pen nanglitum ladak kengkam nangchejornon. Chu en chungchon ron chero le. La kelang pen nangli klemnon. Engmai ingthortir su. Ason akaprek nangliphan paphan longrinon. Atin ta. Choktanglo. Kehe to. Neli haitanglo. Ati oi ke ini. Nangli kepu, Jisu kepu alam arjulong tanglo. Ka kepu le ti phone kar akan. Tomon lapen lang apot ta ni angbong. Ron pen chok la. Nangli kengkam chejornon. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Ichot ti chuai lo kalang a. Ansi nangli lang athak keng pen dampo. I nuna thil mak alo thing don. Nangli chethe along manghu meme akam nangklang. I nuna thil mak alo thing don. Nangli chethe along manghu meme alam nangklangpo. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Chuchu Lalpan thil mak thil tir do da de. Lahelo, Arnam kemanghu meme akam kepaklangji aphan aning kehang adim ke. Pathian ako ning tongtrai. Arnam angno ardom lonang. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Lalpa, ma kanu ku na chibai kam bu ka che. O Hemphu, nangli ingno vang pen nangliphan nang ardomlo. Voi ahin natna neite. Pini arni keso kedo atum. Damlona hrang hrang te. Keso ason ason. Siolna ina phorbe te. Pap pen kekang nanghet atum. Harsatna thipui le ti phone ati boi mek te kati a. Kesung atomonpi lapen lang apot ta ni kepasiksak bom atum si nelitum nangli ingno nelitum vanglo. Chaklo tak chungpun hung jui kan buni. Jakong avedet sitame nangli phi phi nelitum kedunji aphan ning hanglo. Voi an thlamuong takin om ro ti a. Pini arni nelitum aphan ning theklong pen ning kangsam pen donon pusi nangpulo. Helai along achong kedin achok ni ro hian. Ladak nangchetongdun atum aphan chot lapu kali. Kan zavai ni lapo. Kadokave atum along sita. Thlamuong takin om ro, kei khovel kangam ta ti a. Ning theklong pen donon, neli pirthe aphan haitanglo pulo. Khovel ingam ani. Nangli ke pirthe aphan haitanglo. Ingam ani. Haitanglo. Natna po ingam ani. Keso an aphan ta nangli haitanglo. Sualna po ingam ani. Pap akam sitame nangli hai unlo. Chu thu chot ta ka pu kan duni. Labangso alam ahokpet pen akereng pen nelitum ketheklongji aphan ning hanglo. Hallelujah. Hallelujah. Chu thu chot. Lasonji aphan ke. Voi harsatna le buaina khovel kar tang hian. Pini arni kesung lapen keso pirthe angbong. Ka natna hian. Neli keso along. Ka nat a i nat abang ka thang mani. Neli keso pen anpar nangli keso pen ajok. Isua phong na phura chu ti dam ka ni. Jisu areng keso pen kenang pen ajok nelitum ok pran medetlo. Ka natna zong zong chu. Neli keso do-an. Sual thiltithei zong zong chu. Pap ajakong do-an. Akin ta. Choktanglo. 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 Chu thusoi chu. Laso alam kaningje ke. Ka ta kesoi le. Neliphan si pulo. Ka dam ta. Neli metanglo. Akin ta. Choktanglo. Hallelujah. Hallelujah. Chu thusoi chuan. Laso alam karjulong pen. Engzat hi nge. Ko-ansi. Tui chunga kal ngam le. Lang athak akeng pen damhai abang do. Pen chhuak ngam le. Kengkam chijorhai abang do ma. Hallelujah. Hallelujah. Tunah hian ṭawngṭaina la kal a. Non nelitum ar. La ṭawngṭai lo ni. Ardom bomlo. I natna le harsatna te en to su se. Nangli keso kesung chelangderi non. Le i natna le harsatna te en to lo la. To nangli keso kesung chelangderi non. I natna le harsatna karah khan. Nangli keso kesung angbong. Isua ka me ta dia. Jisu neli haitanglo pusi pulo. Akin ta. Haitanglo. Avuak na vual a chu ti dam in yong ta. Areng keso nang pen ajok ne nangli pran methutanglo. Ti dam in kanong ta. Methutanglo. Chu thu chu en la. Laso alam le nangli lang non. Chu thu chu en la. Laso alam lang non. Tui chunga lo kal ro le. Nangli lang athak keng pen. In ṭawngṭai dak kal si. Nangli kardom dam bomlo. Ṭawngṭai u la. Nangli Arnam ardom bomlo. Ṭawngṭai u la. Arnam ardom non. Ado chu ban phar u la. Aning kehang atum an ri chirung non. Ado chu hallelujah amen pu u la. Aning hang atum hallelujah amen pu non. Ado a chhuak u la. An sose aning kehang. Hallelujah amen. Bang non. I harsatna le i buaina aphan. Nangli keso kesung angbong. Nangma man te tu chikar aphan. Nangphan apasungsak angbong. Isua me to na thu en la. Jisu amen pen nangliphan haitanglo. Akin ta ti thu en la. Choktanglo pu alam nangli chelang. Tui chunga lo kal ro le. Lang athak nangli keng pen chijor non. Hallelujah. Hallelujah. Isua vuakna vangin. Areng keso nang pen ajok. I dam to. Nangli pran metanglo. I natna le harsatna en su. Nangli keso kesung chelangri non. I dam to ti en do. Nangli metanglo pule chematha non. Chu chu. Lahelo. Rinna chu. Kekroi helo. Thiltithei lo chu thi ni. Kekroi ke akam ave te kethi lo. Thiltithei ni. Kam pensi. In mit te lo veng in. Nanglitum amet. In beng te lo va se. Nanglitum anok. In kut te lo che se. Nanglitum a-ok. In natna zong zong se lo dam se. Nanglitum akeso do-an pame non. Hallelujah. Hallelujah. Lo che chopui lo le. To nanglitum kroilo pulo tangte. In dinmun thu lo che chopui lo le. Nanglitum kengkam chijor non vang non. Ne tu pua. Lam paklang non. Ka dam to ni ti. Neli metanglo. Huaisen takin. Jasemet pen. I natna en lo bin. Kerere pin pen keso. I dam to ne in chero le. Nangli keso pen meji ning hang te to. Hallelujah. Hallelujah. Isua thu en chero le. Jisu alam pen le nangli klo. Isua me to ne in chero le. Jisu amen pen to nangli arjap ra. Hallelujah. Hallelujah. Aron khoi don lo che. Jisu nangliphan lapu nang-ot dam. Aron vuan don lo che. Nangliphan nang-ot-edetji. Isua me to ne en khan chero. Jisu haitanglo pu alam pen nangli thu non. Ti chon ti chon hai kalang. Ansi nangli lang athak keng pen dam. Thil bak thelang. Manghumeme lam nangklangpo. Damna thelang. Keso na nangmedetpo. Kachingkaisak kachehak su. Neli nangkardompi aphan nangtum chiki chot. Kachingkaisak don lo chu. Neli nanglitum aphan nang-ardompiji kali. Isua thu en in. Jisu alam pen. Chero le. Nangli to klem non. Chero le. Chero le. Jisu alam pen le thor non. Aron kai don lo che. Nangli ri nang-ot-elo. Ivi na phi sei tanglo. Nangliphan kekroi pen lam ningje tanglo. Kubi kengam mati lo. Pirthe nangliphan haitang. Kubi tagilom rati to che. Pirthe pen nangli jok tanglo. Kei kubi kengam ta ti. Pirthe aphan haitanglo pulo. I natna kengam ta ti. Nangli keso an neli haitanglo. I harsatna kengam ta ti. Nangli kesung an neli haitanglo pulo. Ka vuak na vual a ti dam in i-om mati. Neli nereng keso nang pen ajok nangli pran methudetlo pulo. Akin ta ti. Choktanglo pulo. Chu thu chi hiam. Laso alam nangli chini. Hallelujah, i ta sei ni. Hallelujah, nangliphan si pulo. Long kachuang jing a. Kelong kachethap atum angbong. Rinna in lo che chopui ro. Kekroi pen ajok nangli. I natna le harsatna en lo bin. Nangli keso pen kesung pen ajok kali. Rin nangchecho pulo. Kekroi pen nanglitum klemnon. Tongthai angle. To Arnam. Tongthai angle. Tongthai jir angle. Tongthai jir angle. Tongthai angle. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ardom bomlonang. Pitak nubile. Jasemet pen ardom. Pathe thu en chon chirole. Arnam alam kelang pen le nangli klem. Kethan athu si ta en chon chirole. Nangli along lam kethan pen ajok to. Kethan to en chon lo dam role. Nangli kekroi aphan lang pen nangli klem. Hallelujah. Hallelujah. Tongthai role. To Arnam ardomnon. La tongthai si lo pitak dun. Adu au chua gula. Jasemet ardom pen. Ring tak dun au la. Kekroi atum an. Bat kepharu la. Adu en chunang nang bingu la. Nanglitum akekroi do pulo tangte. Insa nang in pulami song song en su en kang pik lo. Nangli ketherak nangne, nangli dung amonit aphan lang nangne. Hallelujah. Hallelujah. Insa nang in pulami song song en kang pik lo. Nangli dung kedo lapen nangli ketherak si. Jisu en inchoro. Jisu aphan chot langnon. Athu soi do en inchoro. Jisu kethan alam chot lang mathanon. Hallelujah. Hallelujah. Peter aphan thian te en inchoro. Pitor sitame ajirpo atum aphan lang pen le karjap kali. Athian te en inchoro. Ajirpo atum aphan kelang pen le kethur kali. Longap chuan pu te en inchoro. Kelong kachethap rap rap atum aphan kelang pen le nangli kengkam si. Ikho pu te en incheso. Nangli girja kedun rap rap atum aphan kelang pen nangli an. Ilanat nangli harsana en incheso. Nangli kesung lapen keso pangtha pen chole nangli. Isu athusoi en inchoro. Jisu kani matha pen le nang arjap. Ini na thusoi to en inchoro. Nangli ni long Arnam glam than tanglo la lang le pen le nangli arjapnon. Hallelujah. Hallelujah. Bom sena. Tongthai jilang. Ardom bomlonang. Isu amen. Jisu amen. Lo damlo. Meno. Damlo lo thenglo se. Jisu amen pen nang. Isu amen thenglo mak chilo thenglo se. Manghu meme. Hallelujah. Tui chung alo damlo. Jisu amen pen nang athak vangnon. Iti tak le ti tak lo vai hadang yo. Nangli karjap adim along nangli chipachong. Iti tak le ti tak lo va chi ai hadon ya. Nangli jasemet kroi ma kroikre ma nangli phuthaklo. Isu chot ini athusoi to. Jisu nangli along lam ningje tanglo. Choi Jisu athusoi si khil chong to choi. Laso Jisu kaningje alam nangliphan neli than tanglo. Nang bodi heto. Nangli seta arjulong tanglo. Iti tak me ule, iti tak me ule wa chai wat. Nangli ahokpet ma ahokpetpe ma la klangpo. Ai the sign la tirole. Ai an sose ko. Isu athusoi to en inchirole. Jisu kaningje alam tang ason nanglitum arjapnon. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Idam to dia sei. Jisu me nanglitum aphan me. Hey, idam to lo. Hallelujah, nanglitum me tanglo. Ave to tim to. Hai tanglo. Idam to lo. Nangli soselo. Idam ito. Areng keso pen ajok nangli pran me-etlo. Apuang na pura ti idam ito. Areng keso pen ajok nangli me tanglo. Apuang na pura ti idam ito. Nangli areng keso pen ajok. Apuang na pura. Jisu areng keso pen ajok nangli. Isum si, isum so. Se nangli chikhang ri non, chikhang ri. Isum so. Chikhang ri. Chethek lo ding lo chirole. Klem thekthe atum to klemnon. Ito ding pu ding ke chethek lo ding lo chiro se. Nangli ri klem un-e pulotangte klemnon. Ito chethek lo ding lo chiro se. Ri keng klem un-e atum paklemnon. Ito chethek lo ding lo chiro se. Nangli ri klem un-e paklemnon. Ito la ding lo chiro se. Nangli keso an sitame paklemnon. Isu apuang na ti idam ito. Jisu areng keso pen ajok nangli pran me. Isu apuang na ti idam ito. Jisu areng keso pen ajok nangli me tanglo. Isu apuang na ti idam ito. Jisu areng keso pen ajok nangli pran me tanglo. Chuti chusoi to. Laso alam Jisu ningje tanglo. Lo pe dole. To nangli kengkam si jo. Lo tanglo. Dak vangnon. Lo chirole. Oh, kengkam nang. Idam tanglo. Nangli me tanglo. Kau na dik na chai. Liya matame. Arjapnon. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Idam mani. Nangli me tanglo. Idam mani. Nangli me-etlo. Ida lai lo ichi thei lo te. Keso kesung atum. Acha lo lai zong zong te. Akehingno adim an. Idam mani. Me-etlo. Idam mani. Me tanglo. Kala chongthai sil don thawa. Arnam ardom bompo. Nangpo lo chongthai la. Nangli methang sitame ardomnon. Ana lai ong ching kha. Keso kedo adim. Ong to lo kha. Kavedet do pulotangte. Tu inga kaching kero khuma inga chongthai thaula. Arnam ardom bomlo, nanglitum arju bomnon. Ana lai ong ching ong to lo kha. Keso adim kedo non kave tangdet. Tui chungha kelang iti isi alam kinai. Lang athak nangli kengkam chijor pu paklangji aphan. Analai om chi non dolo ha. Keso adim non kemedet atang atum. Iban dinglam lo pharo le. Nangli ri chirung non. Iban dinglam lo pharo le. Nangli ar-e chirung non. Tula le. Non. Tula analai om chi non dolo ha, iban lo pharo le. Ver adim non kemetanglo atum nang. Hallelujah, ale adang chiri so ni le chijel ole. Hallelujah, Jisu amen pen nangli chirung non. Analai om chi non dolo ha, iban dinglam lo pharo le. Kesodet atum. Non abang kemetanglo, nanglitum ri chirung non. Analai om chi non dolo ha. Analai om chi non dolo ha. Keso adim non metanglo pu atum. Iban dinglam lo pharo le. Itum ari ar-e chirung non. Bidang pathi na dolo be isi jo. Anut kaprek atum along Arnam akam keklem. Isu ati se lo e dole. Jisu akethan alam le lang non. Isu ati dami do. Jisu along nangliphan pametanglo. Idam dolo. Nangli metanglo. Idam do. Nangli metanglo. Lo chiro le. To thur non. Lo chiro le. To thur na vang non. Lo chiro le. To thur non. Lo chiro le. To thur non. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Kapu hi ke. Akal thelo mo. Kengdam un-e ma. Tung ei di, ai, katung achung temi. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Isu amen lo kalo le. Jisu amen pen kengkam chijor non. Jisu lo kalo le. Jisu amen pen paju pen vang non. Ba, pherere pin pen, pherere pin pen. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, adim phai do-a. Hallelujah, arjap unlo. Achi phai do-a. Hom ta klem unlo. Hallelujah, tui chunga kali. Hallelujah. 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 Tui chunga adim me kali. Lang athak arjap bomlo. Hallelujah. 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 Amen. Kal thelo ha. Dam un-e abang. Chi thelo ha. Klem un-e pin abang. Tui chunga kal me kali. Athak akeng pen dam. Hallelujah. Amen. Amen. Lo vo vo la. Amen. Hallelujah. Amen. Lo din hian din la. Hallelujah. Amen. Akal thei selang. Akal thei selang. Imu em. Nanglitum. Chi thelo ha. Klem un-e pin abang. Kal thelo ha. Dam un-e pin abang. Isu amen. Jisu aphan ke. Tui chunga ding-o. Lang athak arjap bomlo. Tui chunga bom chai na kal me kali. Lang athak kengkam chijor bomlo paju. Isu amen dam dolo. Jisu pametanglo. He dirun khoi dilo. Lapuson Jisu nangke-ot kali. Ati dam do. Pametanglo. Guruji Isu ni ta seito. Laso alam Jisu nangliphan ningje. Guruji Isu ni ta seito. Jisu nangliphan nangthantanglo. Ina dai doso. Nangli keso chelangderi non. Isu ni sak do che. Jisu nanghai pitanglo. Isu ni dam do. Jisu pametanglo. Lo kang ta che di. Dam keng pen vang non. Lo kang ta che di. Dam vang non. Hallelujah. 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 Idam dolo kal do ti. Nangli metanglo dak vang non. Ilana ili hiam. Nanglitum keso bom dang si. Keima abang ili thei di. Nangli pen ajoksi laso akam klemlo. Ika keching luk do. Ina keching luk do. To arju pametha. Ingati Isu lo kal ta che ti chan. Kopi apotsi Jisu nangliphan vang non kepu the. Ina khaluk do. To arju tha. Mi ento. Nanglang tha. Hei Peter khan ise. Lake Peter asonte. Ingati Isu khan. Kopi apotlo Jisu. Lo kal ta che ti. Vang non kepu the ke. Ama chun tui chunga kal thelo ti ya. Alang ke lang athak akeng pen dam un-e pu chini. Keima abang ili thei di. Neli pen ajok nangli keng. Keima abang ili thei di. Neli pen ajok nangli keng. Lo kal ta che klom si acho. Vang non kepu the ke. Keima abang ili thei di ai. Neli pen ajoksi nangli kengkam chijor un. Idam lo chin tiro. Nanglitum sodet titi lo di. Ina chin tiro. Nangli sodet apor. Keima sila tu la hui sai. Bonsitame non Jisu pulo. Ina iti thelo. Nangli solo sunglo. Idam lo. Nangli so melo. Keima sila lo kal ta che. Bonsitame nanglitum vang non. Keima abang ili dam. Neli pen ajoksi nanglitum metanglo. Keima abang ili thei. Nang neli pen ajok nangli un. Hallelujah. Hallelujah. Isu en chulo kalo. Lason lang pen nanglitum keng pen chijor. Isu tu sei khia chuan. Jisu keningje alam. Hallelujah. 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 Okay. Sorry, deh. Lagi. Oh, hei, kapu hi accident vang kum 10 akong ana ake, oh, hei, helai hi. Ana reng thina. Chumi na chu engma om tolo. Kum 10 chu accident avang na to kha. Ningkan 10 accident pen ajok keso photang abang. Akong le ake kum 10 chu accident avang na to kha. Accident pen ajok amoi lapen akeng keso abang. Pakhat ma om tolo ni. Non ke isi ta keso. Hallelujah. Hallelujah. Damna form kim lo thing lo se. Khristo amen pen aphan ahirjume pilo ke. Kemepet ahirjume nang. Hallelujah, amen. Hallelujah. Le ingdam to nem do. Do nanglitum metang lama chelang no. Ingnat na zong zong kha. Nanglitum akeso do-an. Ingnang ke kahikim lo jo. Kopi akeso le nangli chinipet pe. Ingjir tam lutuk. Nanglitum keso kabang dopik lo. Kahikim lo. Neli chini-et-e. Nimahsela. Bonsitame. Isu na phura. Jisu inghor tanglo. Atin ta adi. Jok tanglo pulo. Kade ta adi. Neli hai tanglo. Hallelujah. Hallelujah. Inai toso. Nangli keso chelang deri. Nihor sede. Nangli akesung chelang ri non. Jisu hai tanglo pulo. Jisu hai tanglo, chok tanglo pulo. Jisu hai tanglo pulo. Jisu hai tanglo pulo tangte. Isu na ne to chuang. Jisu hai tanglo pulo tangte. Kati om chun ina na doi. Nangli lapu dojoi pulo tangte sobom lang. Ane to na soi suring lo. Hai tanglo pu alam le kroi non. Kadam to ni ti non rin tin mai non chuang lo le. Hallelujah. Hallelujah. Idam to ni. Nangli metanglo. Soi ro le murte. Oh, ka pi hi nikum atanga beng hre tha thei lo ania. Chuan a hre, a rawn hre fiah vek a. Chuanin a gastric problem nei pawh a reh vek bawk a ni chu. Chang. Chuning pen. A beng ri hre tha thei lo nia. Ano bang lo. Tuna hre tha thei ni. Non ke arjulong lo. Ahir po. Ahir po. Oh. Athir ahir po. Alangli arki karjulong. Ari nuai nuai che ha china. Alangli lapu arki lapu hangjo son lo. Oh, arjulong. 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 Hallelujah! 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 Jisu amen pen. Jisu amen pen arju pamenon. Me pamenon. Jisu. Lebi ngai se deule. Pilo. Arju tha. Kapi ni suti dam chopan ilo. Neli da sarpi ke non amat le Jisu pame kali. Bisa naran konten. Tuve girja bang ma. Atir atangin. Atir atangin khom to. Atir atangin khom to. Kecheng pen girja vanglo. Bisa na poti dam to. Tuve ta pame tanglo. Masi lakhi lo wa. Bonsitame arjulong pame me. Isu so ve to. Bonsita Jisu hai tanglo. Jisu ti so so. Laso Jisu kaningje la. Jadi na akhita. Paningve alangli arjulong. Jadi dam chopan ilo. Paningve male keme kali. Adam ti to bisa na po. Tune tuve pen ta me tanglo. Siwa dam na khia kal. Ti pen kengkam si sora ba. Ti si wa kal tang. Lang athak alangli. Hallelujah. Hallelujah. Sama ke some. Jisu amen pen ahirjume. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Ihi, rikin so tem. Akhum le om vel na dam ai. Lake aning lapen akengphu keso me tanglo pulo. Soming mal keso me lo dam. Jisu amen pen ahirjume nangpilo me bom non. Sero le. O kapi le naupang hi beng thalo veve nia. Naupang hi kum re ate ni changa beng thalo ania chuan tuna kum 10 ani to. A hrefiah thei lo. Chuan ka pi pawh hi, a hrefiah thei lo, tunah chuan an pahnihin an dam ve ve tawh a ni. Nufa mi ni. Nufa. An nufa hi? Latum banghini ke pi soso lo. Naupang hi kum 8 ani chang ri hre thei lo a. La oso abang ke ningkan 8 ahut ano arjulong pamemedet. Kum 10 ani to. Non ningkan 10 lo. Kapi poi rei tak chung ar beng inri ri thu La lo ba. Sarpi abang sitame ko-an ajirding an ano arjulong pameme. Isor lo putam de tone. Jisu mentune pame tang. Hallelujah. Hallelujah. Choron na sar, arjulong lo. Kasa thai ti. La ta arjulong lo pula. Arjulong ma? Arjulong. Arjulong ma? Arjulong lo ma. Arjulong lo. Arjulong lo ma? Arjulong lo ma? Arjulong lo. Arjulong lo ma? Arjulong lo. Nang men kopilo? Nang men kopilo? Nang men kopilo? Nang men kopilo? Mary. Mary. Hallelujah. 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 Jisu Khristo amen pen ahirjume nangpilo. Nangli no sitame arjulong pame non. Jisu Khristo amen pen ahirjume nangpilo. Jisu amen pen. Jisu amen pen ahirjume. Amen. Nangpilo. Nangpilo, si pagila mo se. Arnam anong pethelo. Hallelujah. Hallelujah. Hello. Kan pu hi stroke vangin, kum khat sung stroke vangin atong afiah thei to lava. Chu zaina hianin atong aron afiah. La. Hallelujah. Hallelujah. Alangli ke. Hallelujah. Alam the. Na pe tamani. Zaina hian. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ka pu hi. La nephu abang ke. Kum khat sung. Ningkan isi. Stroke abang atong fiah thei lo va. Stroke pen ajoksi alangli lam ningje. Zaina aron fiah thei. Ani alangli lam ningje pame. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, kita le. Hallelujah, putra. Hallelujah. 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 Lalpa si pagidam lo se. Arnam aphan rolo nang, Arnam anong pethelo nang. Jisu amen pen phetlen ro se. Nang stroke ke Jisu amen pen pachipri lap lo nang. Angkal tele. To keng dam tha. To kal ro le. Keng pen dam tha. Ko halat tha. To kal ro le. Dam bom non to. To kal ro le. Dam bom mo. Keng ti ro le. To nang ko nang keng chirung tha lapu. Lapu lapu chirung tang tang tha to. Oh. Oh. Sobom lang ma? Non ta sobom lang ma? Klem klem ala na ati. Klem klem. So, lo karo le. Jisu amen pen to dam bom mo. Karo le. Dam bom mo, dam bom mo. Karo le. Dam non, dam non. Kal chakang le. To, pachat tha keng, paprap chat tha, kedam pachat noi to, kedam pachat noi to. To. Bino si sel lo. La phi phi dun noi to, speaker phi phi dun noi. Speaker phi phi dun noi to, pachat chat. Kanang le. Kat nang ta ho. Kanang le. Kat nang ta ho. Kanang le. To, kat noi. Kanang le. Kat noi to, kat noi. Kanang le. Un po kat. Kanang le. Kat noi to. Ita de, ita lo le. Nang kat un lo ta ho. Tang su le. Jisu amen pen. Tang lo le. Ta ho. Kat non to. Kat tha to. Tang lo le. Kat non to. Tang lo le. Kat non. Pachak lo le. To kat non, kat non. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Lalpa si put lo se. Arnam anong pethelo nang. Chak dun kal se lo le. To, kedam pachat bom moi to. Chak dun. Paju pen kali. Hallelujah. Paju pen kali. Hallelujah. Ka kalangin kal lo le. La, speaker kedam ason thot dam moi to. Pachat moi to. Ka kalangin. Speaker kedam ason thot. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah. Atung lo fiah se. Alam ta paklar dak lo nang. Local chak tum tum lo se. Ko keng kedam ta pachat bom lo nang. Lo ta thei lo se. Me bom lo nang. Amen. Se lo le. Anu sok le. Kadang ke tiung barang. Tiung barang. Chuchu om tolong. Chuchu om tolong. Tumor chu om tolong. La, a tumor athan avelo ma? Avelo, om tolong ati. Tumor om thin ka om tolong. Kisada, ana mase bok om tolong ati. Bok om tolong. Kahian. Oh, ana tula om bok om tolong. Bok om tolong. Ko yang ya bok om na chin na ka, hang ko tele. Kuna lo, athan kedo titi ke. Helai ahian ati. An khon khoi ve me tele. To. Athan do titi. Ibu em. Ai, ka hmu lo. Bawk i hmu lo. Ai, bawk awm lo. Tumor awm tawh lo. Hallelujah. Lalpa si Hallelujah. Hallelujah. Arnam anong pethe lonang. A tumor awm tawh lo ni. A tumor ave tanglo. Ha, a pum kha po ni. A thar avelo. Lalpa si pageng rawh se. Arnam anong pethe lonang. Isua hmingin bawk po lo, bawk rin rawh se. Jisu amen pen athan an pelap lonang. Isua hmingin mal ka sawm a che. Jisu amen pen ahirjume nangpilo. Cha damna famkim i chungah a lo thleng. Karjong pen ok keso do-an peme lonang. Amen. Amen. Ka pi hi a lu na a dam a ni. Mal ka sawm che, Isua hmingin lo dam hen. Jisu amen pen menon, ahirjume nangpilo. Isua hmingin lo dam hen. Jisu amen pen menon. A ke hetlai tha ru vel hi na a chu chu dam. Isua Khrista hmingin lo dam hen. Jisu Khristo amen pen menon. Amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. In hnena ka thusawi te. Nanglitum along neli kethan alam. Pathian thu ka zirtir cheu te hi. Arnam alam nangkethan an ke. Pathian hnena kan hmu a ni a. Arnam along pensi nelitum ketheklong alam lo. Kan bul ami te indip tir lo ila. Nelitum adung arai aphan chitoi chikoi siroi nangnelo. Pathian thu chu i ring ang u. Arnam alam nelitum kroichot lonang. Chuti chuan Isua hi mak a ti ṭhin a. Lahelo Jisu manghu alam kipu ke. Thil mak a rawn thleng ṭhin a ni. Ansi Jisu manghu meme alam nangklempo. In rin dan leh in hriat dan hi thlak a nih loh chuan. Nanglitum akekroi, nanglitum akachiki jongsi chelang ingtungte pulo tangte. Hindu puithiam ang bawkin in ngai mai ang. Hindu atum akethe akurusar asonsi nanglitum nephan nangmathapo. Keini chu Christian ah chuan. Nelitum ke Christian adhormo ke. Puithiam pi an awm. Nelitum along ke akurusar pu ave. Isua Krista chu kan puithiam a ni a. Lahelo nelitum akurusar lo. Hallelujah. Hallelujah. Chuvang chuan. Laso apotsi. Pathian thu i neih avangin. Arnam alam kereng ason thakthaksi. Nangmah khan Pathian thu tiche thei lo. Nangli along Arnam kam klem unlo. Keimahni chauh ni lovin. Nelitum along chot kali. Keimahni ngaihsan tir cheu tumin ka rawn kal lova. Nelitum aphan anong nangpatheji aphan nanglitum along neli kevang kali. Isua zirtir a siam cheu kan duh a ni. Jisu ari sangho nangkepaplangji aphansi. Isua puithiam ni turin kan duh cheu a ni. Jisu akurusar keplangji aphansi nelitum. Ringlo mite pulo apot Isua puithiam ni turin kan duh cheu a ni. Kekroi kroilang atum along sitame Jisu aphan kachiki mate Jisu ahakhi keplangji aphansi nelitum kroi ning hanglo. Hallelujah. Hallelujah. Chuti chuan. Laso aphan, lason pulo aphan lo ke. Pathian thu ta hi Pathian in chettir thiam ngai. Laso alam atengsi nanglitum achethe along ta paklemji nangpo. Naktuk a Pathian thu poimoh tak kan zir ho leh dawn a ni a. Ako penap sitame akenangsot Arnam alam itum charli raprap thulonang. Damlo hming ziak ka tan ka ṭawngṭai ang a. Keso ketoktang atum aphan ardom pipo. Chumi zawh kan hruaituin hun a kaihruai chhunzawm dawn a ni a. Ladet lote ilitum amei ahemphu arideng si hodai thupo. Pathian hma kunin ṭawngṭai ang. Arnam ardom lonang. Lalpa nang chu hnai taka awm leh hla taka awm te tan pawh Pathian i ni a. O Arnam, nangli ke tebok het mate heloving along kedo atum a-Arnam lo. Helai lo kal thei lo te tan hin ka rawn ṭawngṭai e. Ladak nangchetongdun un-e atum aphan sitame nelitum nang ardom pilo. An natna zawnah hian. Alanglitum akeso do-an along pen. Sipai zaitu ang khan. Sipahi bang pharo ason thakthak. Hnehsak tawh a ni, tihdam tawh a ni tih thu hi kan sawi. Hai tanglo lapen pame tanglo pu alam nelitum thanlo. Chuti chuan an dam dawn si a. Ansi alangli mepo. Isua Krista hmingin an vai hian lo dam rawh se. Jisu Khristo amen pen kave pame nang. Inkhawm ho te hian Isua Krista hmingin mal ka. Ladak nangchetongdun atum an sitame Jisu Khristo amen pen ahirjume pilo. An chungah damna lo thleng rawh se. Nanglitum aphuthak okpran keme pevang lonang. Thlarauin nang inkhawm ang che. Karjong kangthir nangliphan nangpaklem lonang. Chung zawng zawng chu Isua hmingin kan dil e. Kadokave Jisu Khristo amen pen nangchoningrilo. Amen. Amen. Kan hruaitu hming kan hum rawh se. Amei ahemphu arideng hodai thupo. Arnam keroji aphan lun number 2, number 2. Lun raprappo. Labangso lun jutdet itum amei ahirjume pen kapachekakji aphan, Longle Bojan, Longle Pastorate, Kalana Bom abang. Reverend Lalsiam Tuang, alangliphan nihang ponpo. Laso aphrang piningjeve girja nang kachetongdun atum aphai bang 433 an atum chingrum longlo. Jani ningkhom jongjong ne. Pathian pawlnain hla number pahnihna kan sang a, hla kan sak zawh hian Longnit Bojan bialtu Pastor Reverend Lalsiam Tuang an kan inkhawmte malsawmna in khawngaihin min ṭin sela. Non ke Arnam Keroji aphan lun dam sela.